kave pen ajok lapen methang ahavar along kor mate industries kavedet ajok sai jokje methang ahem arit kachelana ponji methang ahavar pen angtan sitame dam nangkoklo. Lasonthotsi Diphu Taralangso Joysing Teron arong amekar Rajen Tokbi asopo Sunil Tokbi arta ningkan 25 sitame methang kaduredet ajok Bangalore ahavar alongsi chongdatdunlo. Bangalore kachongdatdun along pen methang ahem Diphu kachevangbom ahut Odisha State Bhubaneswar Railway Station along nangkele apor ahut bangpho throk pangthek thekthe atum Sunil Tokbi aphan pangthek thekthe adim along an pon bor-idetsi aning hangtik an thengchoklo. Kesung kephutdet Sunil Tokbi apai lapen ahem asor atum pen pherangke angno kaningje pon ateng ke Bhubaneswar Railway Station along an nangkele ahut pangthek thekthe atum enponsi pangthek thekthe adim pondet amat huthe put pen untik thengchoklo. Bangso aputhak KAAC CEM anparta MLA Dr. Tuliram Ronghang ahin pen areng keso Sunil Tokbi aphan tongsekotsi kachelangji aphan pura Agriculture Board Chairman Mohan Singh Tisso aphan pinkhatsi 50,000 atangka erap pajirdam. Bangso ahut Chairman Tisso pen kaningje pon ateng ke pini arni Karbi Anglong arlo industries kavedet ajoksi Karbi Anglong ariso okorjang atum angtan along an kachongdat aphan dam nangkok. Angtan kangdat kedam sitame kedam data kereng mesen kali. Jongsi industries le Karbi Anglong arlo dopo asonte pini lapuson akesung chetong nangnedetji apotlo. Tuma CEM sir, alangli nondet lap kali. Aphong aphong lo Karbi Anglong pen angtan penang ariso nimso atum kachongdaram do. Lapen kachongdaram ta dak kereng mesen kali pusi penang kachongdaram atum ke nangchethan. Non het jong dopo alangli het Sunil Tokbi sitame alangli sopo chongdadamlo. Kachongdadam pen alangtum ta penang chekhangdunlo pusi pe. Seta la ajirpo atum kachangdun pen ajok dunjuilo. Dundun pen non lason aghotona si alangtum punanglo. Lasi alangtum alam karjulong pen amat CEM sir alangli neliphan nangpulo. Non amat damra poisa thonangtha, keso kachelang anang. Mo ako kachevang thut abangke mo apong pek kora pon thunang seta non menmen aphan keso kachelang bomji aphan ra pontha pusi 50,000 atangka itum a-CEM sir si neliphan nangpathon toilo. Langdam pulote Karbi Anglong arlo alongsi kangdat aphan angtan pen kevangthu. Lasi Karbi Anglong arlo kor mate industries le do-o pulo tangte angtan kangdat aphan chot kedam atum an sitame methang adim methang alongri along amatsi chongdat ponlongpo puta Chairman Tisso pen ningje ponthu. Tanglo neli ke yangtung abangke ilitum Karbi Anglong ta penang kachongdat adim do. Dak Karbi Anglong arlo abangke bang keche kebi atumsi vangpo kam kachongdat dunthu. Ilitum a-osomar atum abangke dak pen ha akhai lo Assam pen akaprek a-state alongsi kachongdat dam. Jongsi halahui industry dolo pusonte alangli sopo Sunil Tokbi tame damdelo. Halaso hydro project along, halaso a-solar project alongsi choklem unpo apotlo. Lapen penang kethek ke osomar atum ta choklem unji apotlo. Lahelo ining duk meme. Ilitum la Karbi Anglong penang ariso nimso atum aphan itum chinso ta meme. Non alangli sarpi tame hem si dolo. Kachuru pen apak kubisi dolo. News report, KTV News.